waits for no man and ain't got time to shake your hand. Get that style check, put it in pockets like a sack. Going downtown. Yeah, parkour, tosi ylös. Teemme se kun niin, että sillä on minun päivä. Okei, tulee. Follow the leader, vai? Mitä? Poisi kurat, kes pani vaan! Kes pani vaan jampere on? Kurat, kes siellä vaan pani jampere? So it begins. Poisi, kes pani vaan jampere? Poisi kurat, kes pani maja punema? Kes on maja punema pannut? Yks tykkää? Kes on granaati vihan? Kes pani maja punema? Tää on maja punema! Kes pakko heiruke! Poisi kurat, kes pani ahju punema? Minä vain! Poisi, kes pani maja punema? Kes pani maja punema? Kas uss saab lahti tõu, seal on uks ees või? Kas uss saab lahti tõu, kui seal on uks ees? Vist ei saa. Oi, poisid round 2. Mingi ränka hüppe. Jans sa teemusti. Oh. No, ma lähen itse, missä tuli totse Erik. Mine alla poole natuke. See meni minä on kõige halva. Ei. Oota, oota. Ma panen nüüd üleval. Ei ole. Okei, niimoodi. Te peate kõrval liikuma, et rep tekiks. Jaa. Okei, niimoodi, ma olen kõrval. Oota. Näe, vaata, ma olen siin. Kuidas mina? No mina, miks? Hüppa. Hüppa, hüppa. Ma jäin kinni. Oota, niimoodi. Ma üritan natuke nagu trepi moodi teha. Ma olen kinni. Ma olen teisel poole, rahulikult. Kus on Georg? Ma olen siin sekis. Georg mingi jookseb suvalt ringi. Kas me peame, kui treitorid ei taha välja näidata, et nad ei teha, siis suvalt laskuma või? Jaa, ja siis see Heigo hädaldab. Silver laseb. Me tahame inimtreppi. Vaata, ma üritame teha inimene. Kas, kui ma ütlen, et Jaan on treitor, kas see nagu pruubib, et mina olen või? Tundub, et ei saa. Jaan mingi bluffib, et ma lasin teda. Mis teha? Siis võib anda olla. Kas ma võin Jaani maha lasta? Ei või. Kes ma lasta ta? On sul evidentsi või? Teate, et seal selle mingi kuuri üleval? Ükse ette või? Püs. Uhu. Sinna või? Oh, seal mida? What the fuck? Miks ma just sain surma? Miks mind lastakse? Georg! Miks ma surma? Ah, nice Silver, see oli nii nice. Ma tean, et me tean. Kui tsoob Silver, kui tsoob. Ma panin smoke, kes ma panin. Vaad kõrmaga, ma tapsin just mehe. Heigo, mida sa teed siin? Vaata, kas ta on nii. Kas ta vaatab, kas see poiss vaatab Traitor Shopi või? Aa, see... Käi siin väljas korraks. Käi siit küll, jah. Jah. Pane pauk. Oota, ma arstil jõudnud. Pane pauk tegelt ka. Käi siit küll väljas, jah. Mis teil toimub? Oh! Oh, ära lase mind! Jans, häkki! Kes oli? Kes oli? Kes oli? Innocent! Jans, ma olin traitor. Miks te inimesed ei oska siit? Kulge! Oota, jää väigale. Crouchi. Tippa mulle peale. Mine natuke alla poole. Silver õpetab, siis blowjobi on. Madi, liigu ette poole, hästi natuke tiba. Oh jumal küll, ma lendasin jälle. Miks see iga seal alus kaudib üldse? Ma olen kinni. Ma mõtlen, kes teil on. Oota, ma tannus tule. Tule ka. Kes see üleval on? Jaan, lasak nüüd jälle meid maha. Uuesse ma toingi proovida või? Ma ei kõrta. Tees üks, uuesse ei teha. Oota, ma püüin ka tulla. Jaan, liigu kõrval veids. Mis toi? Tee mulle trepp. Kukun alla kohe. Oota, ma saan kõik ülepa. Jess, ma olen üleval! Holy! Oota, te peate piisavalt hästi olema nii, et nagu keegi peale see võtta. Nii, minu peal on kaks inimest. Kolm inimest! Just ta on halvas kohas natuke. Miks on Georg seal alla üksi? All on kõige rohkem inimesi ja üleval on vähem. Miks Georg üldse alt vaatab? Ma see pakub suspicious. Kule, just ta, ma arvan, et sa oled ka seal suspicious üleval. Georg! Ma olen kinni! Kõik on kinni. Kõik on kinni seal. Kõik on kinni. Välja arvatud Peeter. Ma ei ronin sinna. Vaata, meil Peetriga on nagu... Meil Peetriga on ajud, on ju. Here comes the fart.